Kak, kamu mundur, Kak. Boleh kebalik, ambil. Udah berhenti ngapain dia? Slow motion nih, Be. Tuh. Tuh. Berbalik aja. Hah. Tuh. Masih patah. Beda emang gede badan. Wah. Silau. Silau. Jangan liatin golok. Badannya ketakutan dulu nih golok. Ya. Masuk. Masuk nih. Lihat dong. Bos. Jangan jatuh diri lo. Positif. Tarik, tarik. Udah. Sah. Yang penting udah cekap nih. Ini kan angkut itu. Iya. Tuh. Nih angkut. Iya. Dah. Tarik. Dah. Bos. Mampus lu kelakuan lu. Ya. Bini lu nyariin, Bang. Tarik. Dah. Oh, Nunggu dia jatuh dulu. Hmm. Dah. Jatuh. Ya. Tarik. Tuh. Badannya badak deh, Be. Lagi. Tusuk tuh, Bang. Tusuk. Atas, bawah. Dah. Nah. Atas, atas. Atas gini. Bus, des. Tuh. Coba sini deh. Sini sini aku belum bagian. Jangan, jangan. Kurang lentur, kurang lentur. Ya. Huh. Dah. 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 Ini udah begini nggak bergerak nih. Ambil. Kak, kakak, maaf, Kak. Bos, ah, benar. Bos, bos. Nih pegang, Hmm. ngangkit. Bergerak. Tuh. udah nyampe aja.